ku jɔl a Gɔ̈k. Yen ë gɔ̈t Elizabeth Light, ë ke Resource Salim Kasamba, aba ja kueen ë thuɔŋ Jäŋ. Në kaam cï mɛc, yen ë nɔŋ Aŋui ku Agɔ̈k, yen Aŋui ku Agɔ̈k aake cï naŋ ateer, keek aa lɔ tïn bɛ̈ny, bï këdɛn teerkë lɔ kuum. Ɣɔn cï bɛ̈ny luɔk luk guɛlden jal thöl ë piŋ, yen acï bɛ̈n riɔ̈ɔ̈c në kuum ë luŋden. Acï bɛ̈n tak yic rɔt, na ye të luɔk ɛn Aŋui roor, ke yen abɔ̈k cä la cam ëbɛ̈n. Ku na luɔk Agɔ̈k roor, ke yen abï domdiɛ̈n anyuɔl la cam ëbɛ̈n, ke yen ye ŋö lɛ̈k ba looi? Acï bɛ̈ny de luɔk tak yic ë kaam dït ku lueel, luk arilic tënë ɣɛn ba kuum atök. Wek apath bäk lɔ tënë kɔc dït ë baai. Ke yen Aŋui ku Agɔ̈k acï lɔ tënë kɔc dït ë baai. Keek acï kɔc dït ë baai lär yic këdɛn teerkë. Na wën, acï kɔc dït ë baai thöl ë piŋ në guɛlden, keek acï bɛ̈n riɔ̈ɔ̈c aya ë të bï kuɔm luk. Na bïk Agɔ̈k yiëk yic, ke Aŋui alë bï ɣɔ̈k en cam. Na luk Aŋui yic, ke Agɔ̈k alë bï anyolken cam. Kɔc dït baai acï Aŋui ku Agɔ̈k lɛ̈k lɔn ril luŋden yic arëët. Në kaam koor, kɔc dït baai acï tiŋ ŋɔ̈ŋ ë cieŋ në penic bɛ̈n ë tak, yen acïn kë tɔ̈ ke yen, acïn ɣɔ̈k ka anyol. Yen alëu bï luk kuum ke cie riɔ̈ɔ̈c. Acï kɔc dït baai lɛ̈k röt, keek acïk lɛ̈k lɛ̈k karou bïk lɔ tënë yen. Keek acï ɣëët pan ë tiŋ ŋɔ̈ŋë ku thiëckë ke yen bï luŋden kuum, acï gam. Ku yök keek bï raan tök de kek lɔ̈k ya jam ke yen në rɔt ke raan ë liu thïn. Tueŋ, yen tiŋ ŋɔ̈ŋë acï Aŋui cɔɔl ku jiɛɛm, yïn athek, yïn aländït, ku yïn amëril, lëu rɔt kadï bï yïn ya teer kek agɔŋ thiin ŋɔ̈ŋ nyin? Acï tiŋ ŋɔ̈ŋë lueel tënë Aŋui, na ye të jɔl ye piŋ, yen ateer duɔ̈n kän, keek alë bïk yïn dhɔl guɔ̈p, päl ateer kek Agɔ̈k. Yen ë tëde, yïn nɔŋ yic. Acï Aŋui lueel, an abï luŋ kän abä pɔ̈l, an abä ateer abä cɔk akääc. Ku jɔl tiŋ Agɔ̈k cɔɔl ku jiɛɛm, yïn nyic käŋ, ku yïn adhɛ̈ŋ. Yeŋö yïn teer kek alɛ̈n rɛɛc kän ye guɔ̈p ŋuɛc ye cam në ka cï nhiany? Yeŋö bï kɔc ya tak tënë yïn të piŋ kek ateerdu kek alɛ̈n rɛɛc kän? Acï Agɔ̈k tak yic në kaam bɛ̈ric, ku jiɛɛm, yïn anɔŋ yic. An abï luŋ kän abä pol. Na cï thök, ke tiŋ ŋɔ̈ŋë acï keek karou cɔɔl ku jiɛɛm, wek waarou acï gam bäk luk kän pol. Ke yen wek apath bäk röt päl awäckuɔn. Lɛ̈k karou acï röt päl awäcken, ku pälkï këdɛn ë teerkë. Ɣɔn ler kɔc ë piŋ në penic, yen akököl kän, kɔc acï bɛ̈n gäi. Tiŋ ŋɔ̈ŋ acï luŋ ë cï bɛ̈ny ye luk luök, ku kɔc dït baai yai acï kuum. Yen kan. Thank you for watching.